Manera ku televidente mes por a tende, tabatin un training pa nos trahadónan aki na landfill. El a dura 2 dia. Nos a siña kon om ku e produkto di asbest aki. I ja, kon pa bisti bo persoonlijke beschermingsmiddelen, kon pa paket'é i ki tipo di asbest ta konsistí. Tin tres tipo di asbest. Bo tin amosiet, cristosil i crocidoliet. Nan tin tipo blanku, bruin i blou. Asbest ta un produkto ku for di ora ku bo hañ'é den un produkto, e ta schadelijk kaba pa bo. Ke men for di ora ku bo bai midi i bo haña tantu por shento for di 0.01% ya kaba e ta schadelijk pa bo. Ke men un produkto hopi hopi peligroso. Konforme les ku boso a haña, a wòrdu bisá na boso tambe kua ta e koló di mas peligroso òf tur tres mesun peligroso? Tur tres ta mesun peligroso pa bo, nan ta kousa mesun peliger pa bo. Kanser, etc. Primeiro, persona ku kere ke sa di asbest, mihó sigui kurso i asina tin mihó informashon, esei ta mas korekto pa wak i pasa kon atendé ku asbest. Mas ku klaro. Anto, ken ku ta asina por atendé ku e tipo di produkto aki. Aki na Leon Selibon ta abo so, òf tin abo ku dos, tres persona mas ku ta enkargá i ta responsabel pa asbest? Mi ta un mas responsabel, pero mi tin tur mi trahadónan ku ta kai mi tambe ku ta sufisiente di train ku tambe por atendé ku e produkto aki.